Solusi untuk bantu atasi masalah pernafasan dan batuk menahun. Sudah mencoba berbagai cara tapi masih belum ada perubahan? Nggak perlu khawatir, kini ada madu brokasma. Solusi tepat jaga kesehatan pernafasan secara alami. Madu brokasma merupakan herbal alami yang efektif untuk meredakan masalah batuk, sakit tenggorokan, dan gangguan pernafasan seperti TBC, sinusitis, dan flek paru. Insya Allah, madu brokasma 3 kali lebih efektif untuk meredakan gangguan pernafasan. 100% original tanpa efek samping. Dengan madu brokasma, jadikan nafas makin lega.